Armsad sõbrad, täna Adventi aja teisel pühapäeval on meie evangeeliumi lugemine, nii nagu ka möödunud pühapäeval, Püha Luuka evangeeliumist. Seekord Luuka evangeeliumi 17. peatükist, kus meile öeldakse, et pärast seda, kui Jeesus oli teinud terveks või võib-olla on paremgi öelda teinud puhtaks 10 pidalitõbist, tulid tema juurde variserid ja küsisid tema käest, millal tuleb Jumala riik. Jeesus vastas neile, Jumala riik ei tule ette arvatavalt, ega öelda, en näe siin või seal, sest en näe, Jumala riik on teie seas. Aga oma jüngritele ütles ta, päevad tulevad, mil te ihaldate näha üht inimese poja päevist, ja ei saa näha. Siis öeldakse teile, en näe siin või en näe seal, ärge minge välja ja ärge jookske selle järele, sest otse kui välk, mis taeval välgatades sähvib ühest kohast teise, nõnda on inimese poeg oma päeval. Jeesus kasutab siin ühte väljendit, mida eesti keelde nii nagu ka teistesse keeltesse, on tõlgitud erinevalt. Ja nimelt me kuulsime, kuidas ta ütles variseridele, Jumala riik on teie seas. Aga vanemates eestikeelsetes tõlgetes seisab, Jumala riik on teie sees või ka Jumala riik on seespidi teie sees. Millest see erinevus tuleb? Ja mida see erinevus tähendab, sellest ma kõnelen natuke hiljem. Esmalt aga, kuna me viibime ju issanda tulemise ajas ehk adventi ajas, tahan ma kõnelda just nimelt issanda tulemisest ja seda kolmest aspektist, mis tulevad välja ka Jeesuse sõnades tänases evangeeliumis. Kui me kõneleme inimese poja päevast või issanda tulemisest, siis esimese tulemise all me peame kahtlemata silmas Jumala poja või ka Jumala igavese sõna, nagu Püha Johannes ütleb, tulemist siia maailma, lihaks saamist või inimeseks saamist. Jumala ainusündinud poja inimeseks saamises teostus jumalik lunastustöö, sai teoks Jumala igavene päästeplaan. Jumala poeg, patuta ja puhas, tuli, et anda ennast meie patuste ja hukkaminevate inimeste eest, et lepitada meid taas Jumalaga, et ühendada meid jälle meie taevase isa, meie loojaga, et meil nõnda võiks olla igavese elu lootus. Selle issanda esimese tulemise kulminatsiooniks on kahtlemata Kristuse kannatused, ristisurm ja ülestõusmine. Kui me nüüd mõtleme selle väljendi peale, mida tihti peale kristlased kasutavad, nimelt Kristuse teine tulemine, siis enamasti viidatakse sellega inimese poja või Jumala poja Kristuse taastulekule viimsel päeval, mil ta viib kõik lõpule. Aga mina ütleksin koos mõnede kirikuisadega, et see on õigupoolest just kui tema kolmas tulemine. Ma ei taha siin sattuda vastuollu tava arusaamaga ja rõhutan, et see on lihtsalt üks võimalus, kuidas sellele asjale läheneda ja ma kohe seletan, miks ma nõnda teen. Nii siis, olgu see viimsel päeval tulemine teine või kolmas, igal juhul see on lõplik ja see on taoline ilmumine, mis on nähtav ja kogetav kõikidele ja millel on ka nähtavad ja kogetavad tagajärjed absoluutselt kõikide jaoks. Aga nende kahe tulemise vahepeale mahub just kui veel üks.
Ja nimelt, see on tegelikult tema kohalolek praegu, pärast oma taevasse minekut. Tema koguduse või kiriku, see tähendab meie kõikide kristlaste ühise ihu kaudu või selle näol. Kristus on kohal reaalselt, nii me usume ja tunnistame, oma kirikus ja seda eeskätt Jumala sõna ja sakramentide kaudu, millele kahtlemata lisandub ka kristlaste, Kristuse jüngrite omavaheline osadus ja armastus, ühine palve ja kindlasti veel palju muudki. Nii siis, kui me kõneleme issanda tulemisest või ka issanda kohalolust, sellest, mida me võiksime mõista, ka Jeesuse sõnade all Jumala riik on teie seas, siis me võime pidada silmas ja peamegi pidama meeles neid kolme. Jumala poja inimeseks saamist, tema viibimist omade keskel, omade seas praegu, tema kiriku kaudu ning tema taastulekut viimsel päeval. Kui me nüüd mõtleme nende kolme või nii-öelda kolme tulemise sarnasuste ja erinevuste peale, siis esimesest alates võiks öelda, et tema esimene tulek oli küll ühelt poolt täiesti nähtav ja kogetav neile, kes temasse uskusid ja teda armastasid, aga samal ajal ka teatud mõttes varjatud. Sest tema, kes on tõeline Jumal, ei ilmutanud mitte oma jumalikust, vähemalt mitte täielikul määral ja mitte kogu aeg, vaid ta tuli saades inimeseks üheks meie hulgast. Nii siis teatud mõttes oli see esimene tulemine varjatud või teatud katte varjuga kaetud, aga samal ajal reaalselt äratuntav ja kogetav neile, nagu öeldud, kes temasse uskusid ja teda armastasid. Ja ma tahan siin kohal rõhutada selle viimase tähtsust, mitte ainult temasse uskumine, sellesse uskumine, et ta on tulnud Jumala juurest või et tal on jumalik missioon, vaid tõepoolest ka tema armastamine ja armastuses vastuvõtmine on äärmiselt oluline selleks, et teda tõeliselt ära tunda. Mõtleme näiteks selle peale, et ka ülempreester Kaifas, nii nagu Johannes oma evangeeliumis tunnistab, teatud mõttes uskus Kristusesse ja koguni kuulutas prohvetlikult tema kohta. Me võime sellest lugeda Johannes evangeeliumi 11. peatükist, kus seisab. Aga üks neist, Kaifas, kes oli tolle aasta ülempreester, ütles neile, teie ei tea mitte midagi, ega mõtle, et teile on parem, et üks inimene sureb rahva eest, kui et kogu rahvas hukkub. Aga seda ta ei öelnud ise enesest, vaid tolle aasta ülempreestrina kuulutas prohvetlikult, et Jeesusel tuleb surra rahva eest. Jeesuse teine tulemine või see, mida ma nimetasin vähemalt teatud mõttes teiseks tulemiseks või võime öelda ka esimese tulemise jätkuks tema kohaloluks, tema kirikus, tema jüngrites, see teine tulemine on teatud mõttes veelgi varjatum. Aga samas taas täiesti äratuntav ja kogetav neile, kes usuvad ja armastavad. Ning mis väga tähtis, nende kaudu, kes on usus ja armastuses ustavad, see tähendab meie kaudu. Me usume nii nagu kirik õpetab, et Kristus on kohal ja tegutseb eeskätt oma sõna ja sakramentide kaudu, aga et see saaks tõeliselt nähtavaks ja kogetavaks ka neile, kes on meie ümber. Selleks on vaja meie usku, ustavust ja
armastust. Meie oleme nüüd need, kes Kristusest tunnistust annavad, kes tema nimel peavad inimesi kutsuma, et nad, nii nagu Apostel Paulus ütleb, laseksid ennast Jumalaga lepitada. Kristuse kolmas või viimne tulemine või siis see, mida tavaliselt teiseks tulemiseks nimetatakse, on aga selles mõttes erinev kõigest eelnevalt öeldust, et see ei saa jääda varjule mitte kellegi eest. Selle märkamatuks jäämine oleks sama võimatu nagu välgu sähvatuse mitte märkamine. Jeesus ütleb, otse kui välk, mis taeva all välgatades sähvib ühest kohast teise, nõnda on inimese poeg omal päeval. Aga siin on veel üks sarnasus välguga. Võime öelda, et kui välk sisse lööb, siis ei ole enam midagi teha. Ja nii on ka issanda tulemisega. Siis on valikute tegemise aeg möödas. Valik tema poolt või tema vastu tuleb teha praegu. Jeesus jätkab siin Luuka evangeeliumis. See ei kuulu küll meie selle pühapäevase lugemise juurde, aga ma loen siiski need salmid ette, sest need on väga, väga olulised. Ta ütleb siin, otse nii samuti sel päeval, mil inimese poeg ilmub, kes sel päeval on katusel ja ta asjad on majas, ärgu tulgu alla neid võtma ja nõnda samuti see, kes on väljal, ärgu pöördugu tagasi. Ma ütlen teile, sel ööl on kaks ühes voodis, üks võetakse vastu ja teine jäetakse maha. Kaks naist jahvatavad üheskoos. Üks võetakse vastu, teine jäetakse maha. Kaks meest on väljal, üks võetakse vastu ja teine jäetakse maha. Nagu öeldud, valikute tegemise aeg on praegu. Ja just sellepärast on oluline mõelda nüüd ka sellele, et Jumala riik ei ole mitte üksnes meie seas, vaid see on, see peab olema ka meie sees. Ja seda mitte mingi sentimentaalse tundena, vaid hoopis tõsisemas tähenduses. Jumala riik tähendab Jumala valitsust. Õigupoolest tuleks tõlkida Jumala kuningriik või ka Jumala kuninglik valitsus. Jumal on kuningas, tema on ainu valitseja, tema tahe kehtib. Ja see tähendab, et kui Jumala riik on meie sees ja see peab olema meie sees, siis meie sees peab kõik vastama Jumala tahtele. Meie sees peabki elama ja teostuma Jumala hea ja armuline tahe. Jumala viimne tahe on kõikide hingeõndsus ja see, et nii nagu pühakiri ütleb, tema on kõik kõiges. Kuna Jumal on armastus, nagu pühakiri samuti ütleb, siis tähendab see ka seda, et Jumala tahe on, et armastus oleks kõik kõiges. Jeesus ütleb oma jüngritele enne oma kannatamist ja risti surma, jääge minusse ja mina jään teisse. Ning täpsustab, mida see tähendab. Nõnda nagu isa on armastanud mind, olen minagi armastanud teid. Jääge minu armastusse. Aga ta ei lõpeta siin, vaid jätkab ja see on midagi, mis tihti peale ära unustatakse, aga mis on äärmiselt oluline selleks, et armastusest ja sõnadest Jumala riik on meie sees, ei saaks ainult mingit sentimentaalset tunnet, vaid sellel oleks ka konkreetne sisu. Selleks Jeesus ütlebki siin midagi väga konkreetset ja nimelt, kui te peate minu käske, siis te jääte minu armastusse. Nõnda nagu mina olen pidanud oma isa käske, ja jään tema armastusse. Niisiis tähendab see, et Jumala riik on mitte ainult meie seas,
vaid ka meie sees seda, et meie sees elab Jumala armastus ning meie elus ja meie kaudu teostub Jumala tahe. Just sellele peaksime mõtlema ka siis, kui me loodetavasti igapäevaselt palume meie isa palvet, kus on sõnad sinu riik tulgu ja sinu tahtmine sündigu. Martin Luther seletab neid meie isa palve osi väikses katekismuses, meie isa palve selgituses nõnda. Teine palve, sinu riik tulgu. Mis see on? Jumala riik tuleb ka ilma meie palveta, iseenesest, kuid me palume selles palves, et see tuleks ka meie juurde. Kuidas see toimub? Kui taevane isa annab meile oma püha vaimu, et me usuksime tema armu läbi tema püha sõna ja elaksime Jumala kartlikult nii siinset maist kui ka sealset igavest elu. Kolmas palve. Sinu tahtmine sündigu nagu taevas nõnda ka maa peal. Mis see on? Jumala hea, armulik tahe sünnib ka ilma meie palveta, kuid me palume selles palves, et see sünniks ka meie keskel. Kuidas see sünnib? Kui Jumal murrab ja takistab iga kurja kavatsust ning tahtmist, mis ei lase meil Jumala nime pühitseda ja tema riigil tulla, nagu on kuradi, maailma ja meie liha tahtmine, vaid kosutab ja hoiab meid kindlalt oma sõnas ning usus kuni meie elu lõpuni. See on tema armuline, hea tahe. Niisiis, kui me kõneleme Issanda tulemisest, kui me peame adventi aega, kui me mõtleme, nii nagu Jeesus ütleb, inimese poja päeval, siis ei peaks me mõtlema mitte ainult sellele, mis toimus kunagi 2000 aastat tagasi, seda mälestama ja tähistama. Ja me ei peaks ka mitte ainult mõtlema kuidagi uduses kauges tulevikus olevale viimsele päevale, vaid me peaksime meeles pidama, et Issand on tulnud ja ta on meie keskel ja tahab olla ja elada meie sees ka praegu. Ja see tähendab, et mitte ainult midagi välist ei peaks muutuma siis, kui me tähistame adventi aega, mitte ainult oma maju ja linnu, oma kodusid ei peaks me ehtima ja puhastama, vaid eeskätt ise ennast. Selle läbi, et me tõepoolest siiralt palume, et meie sees võiks saada teoks Jumala riik. Ja meie sees ja meie kaudu võiks ka siin maailmas teostuda Jumala tahe ja kasvada Jumala armastus. See on suur ja imeline kutsumus. Vahel tundub see väga raske ja vastuolus olevat, nii nagu Luthergi siin ütleb, meie oma liha tahtmisega. Aga tegelikult selles ei tohiks olla midagi rasket, kui me mõistame, et see kõik rajaneb Jumala imelisel, ennast andval armastusel meie vastu. Tema on meile kõik kinkinud. Ja tegelikult see, mida ta meilt mitte vastutasuks, vaid tänuks ootab, on kasuks ja õnnistuseks eeskätt meile endile. Jeesuses Kristuses on Jumala riik tulnud meie keskele. Ja minu soov on nii sellel taas kätte jõudnud adventi või Issanda tulemise ajal, kui alati, et meie elus ja meie kaudu võiks üha ja üha, jätkuvalt ja uuesti ja üha kirkamalt teostuda see sama Jumala riik, saada teoks tema tahe ja tema armastus.